adik-adik semua. Terima kasih ya sudah ikut berpartisipasi dalam kegiatan kunjungan kasih tahun 2022. Terima kasih juga kepada Amang, Ina, Papa, dan Mama atas dukungannya dalam kegiatan ini. Kegiatan kunjungan kasih ini kami lakukan untuk mengajarkan adik-adik bagaimana seharusnya mengasihi Yesus. Karena mengasihi Yesus adalah mengasihi semua yang dikasihi Yesus. Anak Sintua, kakak, abang guru sekolah minggu, dan teman-teman anak sekolah minggu berbagi kasih dengan tulang, boru, bapak, dan ada di rumah sahabat kasih loh. Rumah sahabat kasih merawat dan membina 28 orang bergangguan jiwa yang diterangkan keluarga. Amang Sintua, kakak, abang guru sekolah minggu dan teman-teman anak sekolah minggu berbagi kasih dengan ciptaan Tuhan di Pejaten Animal Shelter loh. Pejaten Animal Shelter menampung sekitar 700 orang terlantar, berjuang menderita dan disiksa manusia. Ya foto yang penting kebanyakan foto nggak apa-apa kalau nggak apa-apa. Seksi sekolah minggu berbagi kepada teman kita yang ada di House of Love, Ninggolan Samosir. Teman-teman di sana menderita penyakit HIV/AIDS dan umumnya mereka dijauhi oleh keluarga. Semoga mereka cepat pulih ya. Senang loh mengetahui bahwa seksi sekolah minggu juga berbagi kepada teman kita yang ada di HKBP Sidiak Mogang Samosir. Laptop, fokus, dan layar dibagikan untuk membantu pengajaran tentang firman Tuhan. Semoga bermanfaat dan teman-teman senang ya. Seksi sekolah minggu juga mengunjungi adik-adik sekolah minggu HKBP Serpong loh. Mereka sangat suka cita dan berterima kasih atas bingkisan Natal dari teman-teman semuanya. Kak Hermin dan kakak abang guru sekolah minggu berharap kegiatan kunjungan kasih ini tidak berhenti hanya sampai di sini saja. Ini harus kita lakukan dalam kehidupan kita sehari-hari. Terima kasih. Tuhan Yesus memberkati. Salam. Sesuai dengan tema Natal tahun ini, maka pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain tertulis dalam Injil Matius pasal 2 ayat 12. Dan subtema, dengan semangat Natal, HKBP Serpong berjalan melalui jalan kesehatian dalam pelayanan untuk menjadi berkat. Saya, Pendeta Samuel Ambarita, mengajak Amang Inang, anak-anak kami Naposo, remaja, sekolah minggu untuk ambil bagian dalam seluruh rangkaian kegiatan Advent, Natal, dan Tahun Baru tahun 2023. Biarlah setiap jemaat dapat merasakan suasana Advent dan sukacita Natal serta dengan optimisme menyambut tahun yang baru dan pengharapan untuk lebih banyak lagi kebaikan, keberhasilan, kesehatan, damai, dan sukacita.
Untuk itu, mari kita dukung seluruh rangkaian kegiatan ini. Dan Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin. Adapun rangkaian kegiatan antara lain, ibadah Minggu Advent, di mana dalam masa Advent akan melibatkan kur dari setiap week dan kategorial. Kemudian kita akan mengadakan kegiatan bakti sosial untuk internal ruas AKBP Serpong. Keterangan jam ibadah dan perayaan tersebut dapat kita lihat pada spanduk yang telah disiapkan oleh panitia dan pada warta yang dibagikan pada WA Group masing-masing. Mari, Amang dan Inang, kami mengajak kita semua untuk berkontribusi mengirimkan partisipasi dana kita melalui Sintua Week masing-masing, atau dapat juga ditransfer melalui rekening BCA dengan nomor 497 063 9239. Untuk mempermudah pencatatan, dimohon setelah melakukan transfer melaporkannya kepada Sintua Week masing-masing. Kami atas nama panitia mengucapkan terima kasih banyak kepada jemaat atas partisipasinya dan kontribusinya dalam kegiatan ini. Biarlah nama Tuhan semakin dimuliakan dan kita semua merasakan sukacita dan gembira menyambut hari kelahiran Dia. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Amin.
adorang sotapuk kapar minggota, jumolo mahita matangiang na hohom di rohat tabi. Saluhut parhala doha KBP Serpong, pasahaton selamat hari Minggu Advent paupaton, tuhamu amanami, inanami, naposobulung, namadohoti parmingguo sadarion. Selamat hari Minggu Advent paupaton ma dihamu parhala donami, nama kobasi parmingguon sadarion. Huriani tuhatta, namarlas niroha dohita saluhutna manomu-nomu sada ari pesta na balga di huriatta ima pesta parningota di ari hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus roi bana tu portibion sorang di bara ni pinahan naleai asa ditobus hita sian uhum ala ni dosai Utomu-tomu hami maho raja sipaluan anai roi marhite harorom tu portibion gabedot mahami jolma pardosaon dapotan haluaon tian uhum alani dosai uparade hami maroha pikiran dohot ngolunami lahu manjakon haroromi dakolan manomu-nomu haroroni Yesus na sorang tu portibion alai tomu-tomuotta donang haroroni tuhatta na padua halihoni ai disido di paujung sude nasa namasa di portibion laos disi jalota tupal hangoluan na pinarade ni debata diakka na porsea di ibana. Maranatha kai romaho o Tuhan. Atong beta mahita mamuji pangasap ngapot Tuhani di acara permingguo sadarion. Tapahibul, tapasada marohata madohoti parminggonon, marhite tema, tomu maibana na pinarbaga ni Jehovah. Atong tapuji matuhata, maredde mahita. Maredde hita sen buku ede nomor 45, ayat sada dohok 2, Hosiana anak ni Raja David. Bantu
Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Patugid jang matohang muna, hamu ale akaharbangan. Patugid jang mahamu, ale akapitu sian narobi, asa bongot raja ni hamuliaoni. Ise ulaning raja ni hamuliaoni, ima Jahoba, nagogo jala ulubalang. Jahoba ulubalang di hamusuon. Patugidjang matohang muna, hamu ale akaharbangan. Jala patugidjang mahamu, ale akapitu sian narobi, asa bongot raja ni hamuliaoni. Ise ulaning ibana raja ni hamuliaoni, ima Jahoba Sebaot. Aibana do raja ni hamuliaoni. Haleluya. Martangi yang mahita, ale ama nami jala debata nami, nama dok maulate dohami tuho sian nasa rohanami, ala disuruho anakmu Tuhan Yesus Kristus, na paluon hami siat dosa dohot hamatean. Hupangi dohami, sai patiur jala rajai marohanami, marhite-hite todim perbadiai, asa unak ko rohanami mida hamet meton nai. Urupi hami asalam hutadahami ibana raja naungroi. Sisobao ni sadok jolma na dilihat portibion. Amen. Maredehita sebukuet de nomor 30 ayat sada dohok pitu. Behama pajalokku. Tangi hok kamu ma patik ni debatai, imana tersurat di patik pasapuluhon dohok lapatanna. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongammu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni dongammu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manak kodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Dia do lapatan ni odo. Ikon dihabe hari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unak kita olo marakal, mangarohai ugasan ni dongat jolma, dohot ugasan tina dikonni opuna, siurupat dona sida, mangaramoti asa nasa ugasanna. Akub ni dang jadi
Bola-bola otta pardihuta di donga jolma manang na posona pe siapo addo na sida jala si das-dason badapoton ulon na hiyan ima sahatna atong rap mangidogogo mahita siya Tuhan debata ale Tuhan debata saya pergugoy mahami mangulaon na partu patiping amen. Mari dehita se buku de nomor 722 ayat sada rodi 2 tujolome Tuhaku. Tato poti madosat tanagodangi tuadopan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesa di dosa ni hami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Sai asi maroham di hami. Akan na mangarsakod dosa nami. Sai sahapi matubaga sa rohan nami. Hasesaan ni dosa nami i. Lehon matuhami todim na badiai. Asa unang ganggu rohanami di asini roham. Alai asa hot rohanami marhapos yaon. Laho manggotapon nasa dosa dohot roha pertibion. Asa hupasatami diri nami tuho. Gabe pelean na mangulu. Jala na badia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
tabigema baga-baga ni debata taringot tuha sesaan ni dosa. Isebe mangaluhon akan na pinilit ni debata do na mamitori. Ise do na madabu uhum hamagoan. Kristus Jesus do naung mate. Alay dada holani. Naung mulak mangolu do jala di siamun ni debata do ibana mangot dihok kita. Hasangapo ma di debata na digijang. Mared dehita sian bukwede nomor 514 ayat 1 tambah 5 saya Romaho Immanuel. Tatangihon mahata ni debata ima turpuk epistel di minggu sadarion. Ima natar surat di Yesaya pitu ayat 10 rodi saplonom. Akup nii didok Jahowa madok siahas songonon. Pangido sadat tada siat Jahowa Batam. Pangido sian banuato manangsian banu kijang sahali. Jadi nina siasma dangola mangido asa unang hujuni Jahoba. Jadi nina si Yesaya ma Wa tangiho kamu ma ale pinokar ni si David. Dan do sesai hamu paur uru hojoma do debatak nang lojamuna. Di baheni apalah Tuhan isa diri mangalehon sedatada di hamu. Ida ma gaba-gabian ma sada namar baju jala tumubuhon sada anak jala bahinon nama guarna Immanuel. Matega doh sidua di loba kalangan. Paima di boto mabolok kon najat. Jala mamilit na denggan. Aitagan so di boto da nakido pe mablok kon najat. Jala mamilit na denggan. Tarulang matanoi na nirajaan ni dua raja hina biar munai ido sahatna martua do akana tumangihon hatani debata jalan nau piopsa amen. Mared dehita se bukwede nomor 44 ayat 1 rodi 2 hamuna porsiai saya tomu Tuhan Yesusi.
Taha tidakko mahaporsiautai songon nahet hina tidakon ni hedongata sahaporsiaun di sadok portibion rap mahitaman dok. Au porsea debata Jehovah ido ama pergugo na suatu dosan. Ahu porsea Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sesadai imana di tubuhan si Maria na gabi-gabia sato di porbadia orang suhabua ido tuhata na tumau na berdi di pamuman silatus na mati terfajal do ibana di hau pinasilang na tua tubano toru di karong na mulak mangolu di hari katuluhon na malaik tu surgo lau hudul tu siamun di debata Jehovah amanai pargugo na satu dosani isi mebana pemusogot tu tanoon bangungu halak na bangulu do na mate. Au porsea to di porbadia. Jala dong sada huria da badia. Turi hatopan elak Kristen akan na badia. Dohok di sisani dosa. Dohok di hatai na mandok. Mulak mangulu do sogot daging ni halak nong mate. Dohok di hanguluan na suara suda. Amin. Tabige makorsian wik Ebenezer.
tabege mati ting nasian huriata. Parhalado HKBP Serpong, pasahaton selamat hari Minggu, jala selamat madohoti parmingguon, di bagas joro dohot napatupahon parmingguan, di bagasta ganuk marsada-sada. Las huhutma pasahaton nami sian parhalado, selamat ulang tahun, turuas nihuria, nama ulang tahun Ari Hatutubu, dohot nama ulang tahun Parsarepeon di Minggu Sadarion. Guarni mingguta ima minggu apen napa opaton, di hari Mingguon tanggal 10 Desember tahun 2022 masuk mahita tu minggu apen napa opaton. Apen lapatanna paima haroro ni Yesus Kristus napa dua halihon. Topik ni minggu ima tomu maibana na pinarbaga ni Jehovah atau sambutlah dia yang dijanjikan Allah. Napa duahon danak natubu. Naparjolo di hari Jumat tanggal 2 Desember tahun 2022 nunga di basa-basa tu hatta sada danak boru tu keluarga Rudolf Yosef Syaturi inang Rim Ferawati Lucinda Nababan nasida maralamat di perumahan Serpong Garden 1 Klaster Greenview Blok A8 nomor 2 Wikanan. Sehat do danaki suang songoni nang natoras. Napaduahon di hari Senin tanggal 5 Desember tahun 2022 nunga di basa-basa tu hatta sada danak bawa tu keluarga todo Timoteus Sinaga inang Epa Olivia Hutomo Boru Padiangan. Alamat nasida Komplek Batan Indah, Blok M nomor 45, Wik Kanaan. Sehat dudak danaki suak songani nang naturasna. Napatuluhon di hari Jumat tanggal 10 Desember tahun 2022 nunga di basa-basa tu hatta sada danak boru tu keluarga Pangeran Tulus Alfonso Stopul inang Kristable Fania Lumenta Syaturi. Alamat nasida di Icon Cluster Cosmo Blok F17 nomor 21 Wiksion. Napaupaton di hari Senin tanggal 12 Desember tahun 2022 nunga di basa-basa tu hatta sada danak bawa tu keluarga Jonathan Simaremare inang Francisca Hotnauli Sihobbing. Alamat nasida Komplek Asrama Arhanutri Kostrat Wik Galilea. Hipasdo danaki suang songoni nang naturasna. Napatuluhon ruas Naibaru. Mamukka Sadarion Minggu tanggal 10 Desember tahun 2022 nunga tajalo gabe ruas ni HKBP Serpong Iswanti Sidabutar nomor register 1134 pindah sian gereja GPDI Kemenangan Tosai Pematang Siantar alamat nanuaeng Aztek Lengkong Gudang Gang Senggol BSD Serpong Tangerang Wiksion. Napaupaton ruas Napida. Mamuk Kasadarion ima minggu tanggal 10 Desember tahun 2022 dang be tersurat gabe ruas ni HKBP Serpong ima naparjolo keluarga Eko Fernando Simajutak inang Marlina Saraswati
nomor register 0961 Wiksion ala nasida Pidda tu HKBP Parung Panjang Resort Depok 2. Napa duahon keluarga Riston Tua Hasiholan Sinaga Inang Yanti Wijaya Simajutak nomor register 0665 Wik Galilea ala nunga Pidda nasida tu HKBP Sidikalang Resort Sidikalang. Tik-tik Parbagason, tik-tik Parjolo Dohot Paduahon, naing majalo pasu-pasu Parbagason ma, Ima Chandra Batara Oluan Sinabela, ruas ni HKBP Resort Tegalsari Resort Sukaramai Medan, ianakon ni amang Robert Perlindungan Sinabela, inang Yusniar Tugatorob. Alamat Golden Park, Blok K nomor 76, RT 04 RW 09, Kelurahan Lengkong Karya, Kecamatan Serpong Utara, Kota Tangerang Selatan. Dohot Ajarine Marsha Onasis, ruas ni HKBP Serpong Resort Serpong. Buru ni amang Roni, inang Melawati, alamat Jalan Pahlawan nomor 8 Gunung Sindur, Bogor. Pasu-pasu Parbagason di Patupa di hari Kamis tanggal 22 Desember tahun 2022 pukul 10 WIB di Gereja HKBP Persauran Tegalsari Resort Sukaramai Medan. Napaunopon ibadah dohot pasahaton si Palas Roha. Di hari Selasa tanggal 20 Desember tahun 2022 pukul 10 siang WIB maringanan di gereja HKBP Serpong pasahaton ma si Palas Niroha tu perhalado seksi-seksi guru sekolah minggu pendamping remaja song leader, tim informasi dan komunikasi. Dohot ina nababalu. Ulaunon dibuhai dohot ibadah. Napapituhon. Tema Natal tahunon mangihutton tema Natal tahun 2022 naung ditotopon PGI dohot KWI. Maka pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain. Tersurat di Matius 2 ayat 12. Panitia nunga manotopon anggaran biaya total belgana 380.270.000. Biaya ditanggung sudah ruas di HKBP Serpong. Persentase pembiayaan partisipasi sian sudah di Ganuk Wikta. Napawaluhon partikian parmingguan rangkaian Natal dohot tau baru. Usahami ma partikian parmingguan dohot pesta rangkaian Natal dohot tau baru di HKBP Serpong. Naparjolo malam Natal di hari Sabtu tanggal 24 Desember tahun 2022. Kebaktian sore berbahasa Indonesia masuk pukul 10.18 WIB. Nah kebaktian malam bahasa Batak masuk jam 10 siang WIB 1 jam 20 sada. Nah paduahon ibadah dan perayaan Natal hari pertama Minggu 25 Desember tahun 2022. Kebaktian Naparjolo ima bahasa Indonesia masuk jam 7 WIB 1 sia 30 di Patupa Madisi Perjamuan Kudus. Kebaktian Napaduahon ima bahasa Batak masuk jam 10 WIB 1 jam 10.30
sekaligus perjamuan kudus. Kebaktian na patuluhon ima bahasa Indonesia masuk jam 10.30 WIB sahat tu jam 15.30 dilanjutkan perjamuan kudus. Na patuluhon ibadah perayaan Natal hari kedua Senin 26 Desember 2022. Kebaktian sore itu ima namar bahasa Indonesia masuk jam 10 WIB sahat tu jam 22 WIB. Napaupaton ibadah malam tahun baru Sabtu 31 Desember 2022 kebaktian malam ima berbahasa Batak masuk jam 10 sia WIB sahat tu jam 20 sada. Napalimahon ibadah tahun baru ima di minggu 1 Januari 2020 kebaktian pagi bahasa Batak dohot bahasa Indonesia masuk jam sia WIB 1 jam 10 sada. Aka ulaon HKBP Serpong nanaing di Patupa ima parjolo Natal sekolah minggu kelas besar di Patupa Sedarion di minggu 10 Desember tahun 2022 pukul 10 WIB 1 10 WIB. Songonima saat nitikting di minggu Sadarion mola tiktik parhepengo boima tapereng di WA naun di sagihot tu hita. Tapasada marohatta martang yang mahita. Tuhan debata Jehovah amanami namarhabang sa di Banua Gijang puji-pujian doh hamalateon mali Tuhan disobahon rohanami tu arupamu disaluhut na asini roham dohot denggan dibasam na pinasahatmu Tuhami sahat ro di bagasan Sadarion di bagasan tikyon dali Tuhan di bagasan lasni roha rohami marpungu akaruas ini huriam KHKBP Serpong di bagas Joromon imara patupahon parminggon nami ali Tuhan songod dalan nami nama muji jala pasangap guarmu nabadiai ali Tuhan tung masai di bagas lasni roha rohami disudi asini roham do denggan di basam sahat di bagasa tikyon namar lasni rohami ima di minggu apen napaupaton di nama nomu-nomu hatu tubum di 2000 tahun nak salpu atau ngali Tuhan bain mabukar hodot pikiran nami asabui saluhutna di perenguluan nami gabi sorang ho di bagasan rohanami jala saluhutna makorhon may Tuhan di saluhut na ulon nami na hubar tulomon roham. Ali Tuhan di bagasat tangyang nami ima dua syapat nami di bagasan tikyon masegudang doa sini roham ali Tuhan di pasat hodo marhiti pasupasum piga-piga yanakon bawa duh buru waka ruas ni huriam hakai peserpong atau ngali Tuhan mangidu hami tuho asa homa toktong namadungani mamasu-masu salhutna yanakon na pinasahatmu tutonga-tonga ni ruas HKBP Serpong. Jala pargogoy salhutna akka na tua-tua na sida Tuhan. Patuduhon akka pasupasum ima akka pangabahan na duminggan. Asa buhay na sida Tuhan margugu marmudu-mudu salhutna akka yanakon na pinasahatmu tutonga-tonga ni keluarga na sida. Jala pargogoy na sida mga jarajari asa anggiat da danaki Tuhan ibur-ibur magudang gabi sibualas ni roha di tonga-tonga ni keluarga tarlumobi ma nang diadupam. Suang songani manang ali Tuhan dongan nami nagabi ruas na baru di huriam HKBP Serpong mangidu hami tuho asa toktong mapasu-pasu ali Tuhan asa gabi ruas na mangulu na sida di
di tonga-tonga ni huriam hakai peserpong. Suang soanima salut nali Tuhan las ni rohani huriam di hakai peserpong imali Tuhan di akka anak dohot burun huriam di berencana di naneng lau majalo pasu-pasu perbagason suang songoni nang di anak dohot burun huriam naung majalo pasu-pasu perbagason asiro hamali Tuhan dongani matoktong na sida di bagasan parunggulo na sida sigano pari asa rumah tangga nanak sipajongcongon na sida gabi rumah tangga na dinggan si buan las ni roha di tonga-tonga ni bangso suang songani ma nang di huriam tarlumobi ma neng di adupam ali Tuhan suang songani ma nang salhut na akarangkayan akka nanak sipatupau ni huriam hakim serpong wakatikin na neng roh mangido hami tuho ali Tuhan asa homa toktong na majuluani patiurhon mamasu-masu asa salhut na boy ulaw ni boy terlaksana obar tulo manuham jala makorhon las ni rohama nang dihami ali Tuhan tokinari naing bigyon nami mahatam na bariyay imananek pasahaton ni naposom amang pendeta Kalpin o Pusunggu pargugui Tuhan naposomi mahiti-hiti to di purbadia asa margugu naposomi lau pasahaton manaburhon hatami jalabain buka roha dot pikiran nami asa boy hatami maringan di bagasan ngulu nami siganupari jala gabi boy marparbuihon perbuih na dinggan nahobar tulomo ni roham atong ali Tuhan tangihon matangiang pangiduan nami nahusob kami tuho holan marhiti-hiti gor ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabegema de puji-pujian na cian kor NHKBP.
Marendehita siat buku dan nomor 30 lalu ayat sada 2 paruak bahar bangani. Narasi Advent Paupaton.
Tomu maibana na pinarbaga ni Jehovah. Hamuna akadongan sahapor seaon. Molo pelam torop halak na sopaduli tu uhum ni debata. Alai yang gohita unang matarela tusi. Jala unang malam sumurut semangat ta mangoloi debata. Ai tusi dohita terjauh. Molo dipahot debata padan perdamaiani dingolu di bangsona adong do sakap na pasti na ikut saut ikut sahak do haluani tu halak perbegu ai dohot mana sida mana da haluani jala di boto perbegu debatado na pabadia hok kita debatado haporusat dohot parguguata dangadong na asing alani tomu maibana na pinarbaga ni Jehovah. Alai nuaik pe ninna Jehovah. Say mulak mahamutuaw siyan na saruhamuna mardongan parpuasaon partangison dohot angguk-angguk. Jala Roma hamu ribahi hamuma, rohamuna ma ribaki hamu, unang ulus muna, say mulak mahamu tu Jehovah, debata munai, ay pardinggan basa jala para siroha do ibana, labas do ibana terimas, jala para siroha gudang, jala tipu mangulahi rohana, mida hama guani. Luluwakuma namagui, jala mulak buanokku na tardepari, jala lilitakku do nama buwangi, jala parguguakku do namarsahiti, alayang ko namoki do nagugui, siap punokku do. Ausad diri tahe marmahaca marhite-hite uhum. Ay mucat pe akadulok, jala humuttal akarobian alai anggo asyasikku naso tupa mucat syakko jala padan ni hadameokku naso tupa humordit ninna jaoba syasiho alai anggoho ale Bethlehem Eprata mamet-met hudoho nian anggo tungpola jujuron tu aka huta maribu-ribu di Juda hape sian hodo haroroanina gabe panggomgomi di Israel. Jala aka haroroana siana nahinan, sia aka ari narobi saleleng-lelengna. Dibaini pasahatona manasida, sahat rodi tiki pangi tubuan, nina manubuon. Jala mulak pasi-pasi ni aka haha anggina, tu aka anak ni Israel. Ida hamuma, gabe-gabean dona marbajui, tubuan anak ma ibana, jala bahenonan do guarna Immanuel, lapatana dongata ma debata. Eddehon hamuma di Jehovah edde na ibaru sada, ainunga di pabain ibana aka halongangan. Nunga ditupahi siamunai dohot tangan nada badiai ibana. Nunga dipabotohon Jehovah hatuan nai. Nunga dipapatar ibana hati goran nai. Diadopan ni akka parbegu. Puji hamuma Jehovah marakup arbab dohot suara ni edde. Marolop-olop mahamu di jolo ni Raja Jehovah. Mardongan sarune dohot suara ni sangka. Marede hita sendubukede nomor 530 ayat sada dohok 2. Sai hutagam do Tuhaku. Di
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangramoti akka ate-ate do pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Horas manita salutna. Akadamang do dainang na hinakulungan di bagasan Kristus Yesus. Hatan debata tu hita di bagasa tikyon di minggu paupaton, adpen paupaton ima dienet sian kitab Rom bidusada mamuka maisen ayat sada mengujungi ayat pitu. Rom bidusada mamuka sian ayat sada mengujungi ayat pitu. Jom tu hita salut nakama kenang tapayut iup ma di bagasan rohat tabi. Songono may dok. Au surat tinongos ni si Paulus. Naposo ni Jesus Kristus. Na tarjou gabi apostel jala pinapulik tu ulaon mamaritaom barita nauli nasian debata. Ima na pinarbaga ima di parbaga-baga hian di aka surat nabadia. Marhite-hite aka panurangna. Taringot tu anak na Jesus Kristus tu hatain. Na tubuh sian poparan ni si Daud. Ya dagingna naunggabe tadap anak ni debata na marhaguguan magnihut ton dina badia dunghe ibana sian hamatean sian ibana hujalo hami asni roha do tohonan apostel mangalopokon pangoloyon diha porsia tu roha ni salut bangso ala ni goarnai sian nasida do nakamu najinou ni Jesus Kristus. Mandapoton akan na hinakulongan ni debata jala akan na badia na jinowon nai na dihuta Rom asini roha madihamu dohot dami na siya debata amata nang siyan Tuhan Jesus Kristus. Songoni masaat na takas mananda diri. Akadamang do dainang na hinakulongan di bagasan Kristus Yesus. Mananda diri ima sada hal nama cerikot. Na perlu tapeop di tonga-tonga parngulota. Alanya kamang kenang rikot mananda diri atau mengenal diri. Alana kamang kenang marhite mananda diri. Taboto do kamang kenang ahan neng si ulaonota. Ado neng sipatu pauta marhite takas sita mananda dirita mengenal diri kita secara tidak langsung manat mengalahkan hati-hati untuk bertindak hati-hati untuk berbuat hati-hati untuk melakukan sesuatu dan tahu apa yang harus dilakukan ima molo takas mananda diri manang mengenal diri. Makana kamang kenang molo dihita halak bata, molo takas do ditanda dirina, molo adong sada marga misal nasi topul, dang jadi dibuat nasi dari marga manang boru tapu bolon. Dang dibuat marga si topul boru tapu bolon. Alanya kamang kenang ala diboto nasi do, ala merpadan. Artinya kamang kenang marhite ditanda ibanai. Diboto ibana lahu bertindak, diboto ibana lahu si ulauronna, diboto ibana neng si bayinon nasida. Artinya akama kenang secara tidak langsung dia tidak akan mengambil yang namanya boru tapu bolon seandainya dia marga bata. Ngamanat biakama kenang. Sudah hati-hati. Alai molo dang takas ditanda dang diboto dirina pasti dia kama kenang karena dia tidak tahu bisa jadi molo misalnya sundut na poso dah gabi mardongan-dongan atau PDKT ya berpacaran sama yang tadi misalnya si tompul dengan tampu bolon kalau nggak tahu makanya kalau ada segeralah relakanlah dia untuk pergi berbahagia dengan orang lain itu kama kenang molo takas ditanda dirina nang songonia kamang kenang molo adong sadada dana takas ditanda dirina molo diboto nasida dona tua-tua na maaf amanginang pas-pasan dong uluna
Dan mungkin akama kenang di jalur nasida oma au butuh hian di pangarat tonon terkhusus au kuliah ke oma butuh hian au motor ale moloboya ma motor Ninja Double R5 bain no mak dah takas do di boto akama kenang map pas-pasan do ngolu nina tua-tuana ale mangido motor na arga artina akama kenang ondo molo naso di boto takas dirina maka na akama kenang adong muncul hata lak bata tandai dirim ade boto dirim artinya amanginang supaya mengetahui siapa dirimu artinya molo ngati boto dirina totu di boto ma lau ado si ulohonna ado si patu paonna artinya kamang akainang neng dohonoku rikot do menanda diri mengenal diri jala kamang akainang ido natarida di bagasa turpukta di bagasan minggu adpen pau paton sadarion takas menanda diri jala ido natarida sian hadirion nisi Paulus takas do di tanda nasida kamang kekinang dirina di boto nasida do di tanda nasida do isi do ibana dia tahu dia siapa alania kamang kainang marhite di tanda nasida di boto nasida isi ibana di boto nasida ma kamang kainang aha lausi ulah na ibana aha lausi patu paun ibana ala takas di boto ibana aha nagabe tanggung jawab nasida artina akamang akainang gabe sadalat do manang saurdut do panandayonna dohot ulonna ido akamang akainang taida di bagasan turpukon yang kita dapat lihat di dalam nas ini terlebih pertama amanginang takas panandion Paulus tudirina ima marhite statement di dokon nasida do akama kainang naposo ni Yesus Kristus do ibana di dokon ibana di sia akama kainang dia sara naposo ni Yesus Kristus doau artina akama kenang statement nih di boto nasida do di rajumi ibana do naposo ni debatado ibana tarungobi naposo ni Yesus Kristus do ibana artina akama kenang molo berbicara tentang naposo akama kenang molo bahasa Indonesia na Alkitab taber nak kena akama kenang di dokon do disi hamba Kristus do ibana molo berbicara tentang hamba Kristus lebih kasarna takasna akama kenang berbahasa aslina di dokon de budak manang hatoban jala molo konteks najola mang ainang berbicara tentang budak manang hatoban dituor di digarar di artina molo nunga dituor nunga digarar mana nunga dibayar berhak do lomo nituan nado manang aha dibayar tu na dituhori budaki jala ikon unduk do budak manang hatoban itu tuanna jala akamang akainang ido dirajumi si Paulus bawasana hatoban do ibana budak do ibana di hadapan ni Yesus Kristus alani akama kenang ala dirajumi ibana do disadari ibana do ditanda nasida do diboto nasida do rina ima hatoban uduk do ibana akamang akainang di Yesus Kristus takas do akamang kenang marhite ahado anon si ulahononna ahado anon si patupaonna imam panandayon parjolo akama kenang mengenal diri pertama pengenalan diri pertama dari Paulus bahwasanya Paulus mengatakan aku adalah hatoban hamba budak di hadapan Yesus Kristus langsung ini akama akenang paduahon didokon si Paulus do muse panandayon nasida pengenalan dirinya bahwasanya didokon nasida do natar jauh doau gabe apostel langsung ini napi napuli doau artinya orang yang dikuduskannya aku aneng dohono akama kenang marhite natar jauh doau gabe apostel langsung ini napi napuli manang dikuduskan dirajumi si Paulus do akama kenang bawasana ibana memang tutu si tutu
dipilih debata marhite anak Tuhan Yesus Kristus bahwasana ibana agama kenang na dipilih do ibana. Dia dipilih. Takas do agama kenang tarida pemilihan nasida. Bukan berdasarkan pengangkatan, bukan berdasarkan penetapan dirinya sendiri. Aku adalah apostel, bukan amanginang. Alai dirajumi nasida do agama kenang bahwasana na dipilih debata do ibana marhite anak Tuhan Yesus Kristus. Marhite tikilau ibana agama kenang tu Damaskus laho pamatehon halak na porsea na mangihutun Yesus Kristus ikon mati do bayin nasida alai di tongadalan agama nginang dang sahat do pe ibana di Damaskus. Maaf kata satabi agama kenang mapitung do si malulongna di bahen Tuhat tadi bata. Alaya kama kenang di pamalum do musia kama kenang marhite disuruh debata do si Ananias lau pamalupon si malolongna asa tiur parnidaan namuse. Marhite ima kama kenang karena dia melihat itu dirajumi nasida ma bahwasana na dipilih debata do nasida lahu gabe alat ni debata lahu paraton barita naudi. Ima akka amang akainang panandayon nasida tu dirina mengenal diri dia sendiri bahwasanya dia adalah hamba Kristus dan dia adalah apostel rasul yang dipanggil oleh Yesus Kristus. Alani akamang akainang ala diboto nasida do dirina seurduk ma akamang akainang di ulah nasida ma diboto nasida ma si ulon nonna nagabe suku-sukun akamang akainang nang songoni na poso bulung bado mob do mob ya jatuh siya merupakan iya jadi akama kenang ala dirajumi nasida do dia mengenal dirinya, dia tahu untuk bertindak. Yang menjadi pertanyaan amanginang, apanya rupanya yang dia lakukan karena dia mengenal dirinya. Di ulon nasida do akama kenang mambaritahon barita nauli. Inilah dampak bahwasanya dia mengenal dirinya. Karena aku adalah yang terpanggil dan hamba Kristus, aku harus melakukan, memberitakan firman Tuhan. Memberitakan Injil moldok kembasune sana musia akama kenang sarupa di sunarna. Jala akama kenang diboto nasida do takas do diboto si Paulus si barita nasida. Nakin didokon do akama kenang Injil. Jala molo Injil di ayat 2 diterjemahan do musia gajang akama kenang. Jala diboto si Paulus doi. Apalagi akama kenang berbicara tentang Paulus. Paulus ini bukan orang sembarangan. Ibana maaf amanginang dang hala na terlumobi di pengetahuan. Dang pas-pasan pengetahuan na manginang. Ngatibo pengetahuan na parbinotoan na tibo. Buasa dokon tibo. Alana ibana termasuk amanginang molo di kalangan Parisi si boto surat si Pauluson termasuk pistar dua kamakenang. Termasuk halak na jagoro di bagian parbinotoan. Di boto nasida doa kamakenang barita taringot perjanjian na ikon rodo muse anak ni debata marhite Yesus Kristus di perjanjian baru. Alana berbicara tentang halak Parisi kamakenang di boto nasida doa kamakenang terkait perjanjian lama. Makanya muncul muncul statement Paulus kamakenang terkait di surat-surat Paulus di dokon nasida do. Aku lebih Parisi daripada orang Parisi. Artinya akama kenang aneh si Paulus. Aku banyak sudah mengerti. Ditanda diri akama kenang. Maka nasalnya akama ala ditanda dirina di boto nasida mangulahon ulonna. Ima terkait Injil di boto nasida do akama kenang. Injil yang sudah disampaikan, yang dijanjikan dari perjanjian lama itu akan datang. Dan memang dia langsung bisa dikatakan amanginang kena dengan pengalamannya. Marhite jupang nasida do tuhata debata dakama kenang marhite pemilihan nasida gabe apostel Paulus ima tiki neng saat ibana di Damaskus. Artinya amanginang dia tahu bahwasanya Injil yang dia sampaikan itu juga bahwasanya
adalah dari keturunan Daud. Di boto nasida do ya kamakenang marhite parbinotoan na salerengon. Sebelum gabe Kristen di mana parbinotoan na sian parisi. Nang songoni hidop kona kamakenang bahwasana bangkit dari kematian. Di boto nasida do ya kamakenang jala nyata doi. Itu nyata akamakenang. Alani do akamakenang salnai. Alani rajumai ibana do bahwasana ibana ditakas di tanda dirina bahwasana terlumobi Injil yang diberitakan dia tahu untuk menyelamatkan memberikan kasih karunia kepada semua orang percaya. Alani di togion ibana akamakenang terlumobi halak na porsia di Rom. Konteksnya akamakenang ini orang Rom ya manginangnya terlumobi termasuk ngadapotan Injil nasida akamakenang. Ale dipaingo muse. Dipaingo si Paulus muse asa takas nasida terlumobi halak Rom mananda dirina. Dikatakan si Paulus amanginang mulo teida di ayat 6 bahwasana ditegaskan Paulusnya kalian juga adalah orang yang telah dipilih oleh Allah melalui anaknya Tuhan Yesus Kristus. Kalian adalah orang yang telah dipanggil Allah melalui anaknya Tuhan Yesus Kristus. Alani tadaima dirim. Ido neng dohon si Paulus amanginang ditegaskan si Paulus kepada orang Rom bahwasanya kalian adalah termasuk orang yang dipilih oleh Allah. Dipilih dohamu. Orang yang mendapatkan karunia. Ido dokon si Paulus musia kamakenang. Alani sahalinai boto madirim. Alani tarjumahamu tong dolau membaritahot barita nauli. Memberitakan Injil. Dia kamang doho dainang nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Di bagasa tikyo pia kamakenang. Turpukol pia kamang akenang neng dohonon tu hita pe halak na dipilih debatado. Orang yang dipilih Allah, orang yang dikhususkan oleh Allah. Nang pea manginang status muna jemaat. Si Paulus memang nakin rasul do. Alaikon taboto do kamakenang. Adong do dua panggilan. Halak na torjou. Adong do panggilan khusus. Adong do panggilan umum. Panggilan khusus hami ma akan amartohonan. Adong do panggilan boy dohonon general manang umum imahamu akamakenang. Nah tong dapotan pasu-pasu sian Tuhan tadi bata. Ima akamang akaina ikon tarajumi, ikon tasadari bahwasana halak nadapotan pasu-pasu di debataru hita. Marhite anak na Tuhan Yesus Kristus. Alani akamakenang. Marhite turpukope neng dijauh hita. Asa neng maniak kita kamakenang marhite turpukon. Minggu Advent pawaton manogio kita mansuara untuk kita asa tatanda ma dirita marhite kamakenang. Marilah kita memberitakan Injil di tengah-tengah kehidupan kita. Manang ahap ya kamakenang status ta. Baik itu suami. Molo suami ikon diboto do molo mananda Yesus Kristus do ibana nungamian asini rohan debata di mana marhite anak Tuhan Yesus Kristus status sebagai suami ikon diboto nasida do lahat si ulau nasida sebagai suami. Molo istri ibana diboto nasida do si ulau nasida bahwasana status ibana istri nang songoni aka yanakon diboto nasida do neng si ulau nasida sebagai anak nang songoni hami padita kamakenang ikon husadari hami do ikon huboto hami do do neng si ulau nami molo memang tutu si tutu hutanda hami Yesus Kristus tatanda Yesus Kristus dan mungkin akamakenang ngapa dita hami misalnya akamakenang da alai na hulo kami dang pas songon padita dang sa urdut dohot tohon nami artina molo dah pas ulo nami akamakenang berarti dang takas hami menanda tohon nami tarlumobi dang takas hami menanda Yesus Kristus. Misalna dung mangoli mawando haduana kamangkenang amin madoko kamu jo dok iya dung mangoli ma iba ape pas dong dalam makamangkenang selingkuh iba pas dui
Pas doi? Dang pas. Berarti dang takas do beau. Menanda Yesus Kristus. Ikom pas do kamangkin nampe songoni situa. Nang songoni hamu kamangkin halak Kristen ikon takas do di tanda hamu. Jala molod dunga takas di tanda hamu dirimuna. Di boto hamu mangulahon akan adenggan. Jala marhite turpukon akamangkenang. Neng dohonon turpukon tuhita saluhutna. Marlah kita mengenal siapa diri kita. Kita adalah amanginang, orang yang diberkati Tuhan, orang yang mendapat kasih karunia dari Tuhan melalui anaknya Tuhan Yesus Kristus. Idona tapesta amanginang 24 yang kita tunggu-tunggu karena masih minggu Advent di tanggal 24. Walaupun sudah real amanginang Yesus Kristus datang ke dunia ini, alai tapesta di tanggal 24, 25, 26. Marhiti akama kenang menantikan dia. Marilah kita mengenal diri kita, melakukan hal yang betul-betul sesuai dengan kehendak Tuhan. Amin. Tapasada merawat martangi kita. Mau lihat tema dihuali Tuhan. Didenggan di basam asini roham. Natotong ditari paruko di tonga-tonga perngul nami. Di paingotok kami dari Tuhan. Marhite di minggu Advenon. Advent pawaton. Asa takas. Hutan dahami diri nami. Ima di Tuhan kami. Ima halak nadapotan asini roham. Marhite dilihokodo anakmu Tuhan Yesus Kristus di tonga-tonga pertibion laho paluhau kami alania mengnabasa ajari kami maka mulai atoni saluhut nai di tonga-tonga parngulon nami marhite olo mahamile Tuhan gabe parbarita nauli di tonga-tonga parngulon nami takas maile Tuhan hupatereo kami marhite parangin nami marhite tindakan nami marhite akka saluhut akka ulon nami nahobar tulomon roham asa marhite salut na Tuhan marsangap ma guarmu na badai mau lihat mali Tuhan di pasar nami di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami martangia kami tuho amin. Taudu timamu sia kama kenang marede mahita sian buku ende nomor 544 ayat sada do namangi uhu papungo pilihan. Jalan
jojok mahita sabna. Tendion ayat sada. Ayat sada. Tapasa mapilat tatuhara jaun debata martang yang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang. Hodo haroni salu silehon-lehon na denggan. Dohot nasa ulibasa na maliutus. Hupasa tami masya na nilehom itu hami. Pelian nami tuho. Saya jalo may gabi uap na usus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa hupar hasya kami pelianon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di Portibion. Buhay marohanami marhite-hite tondim. Asalam hutan dahami. Godang ni si lehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mandok muliati tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manamnya di Banua Gijang, saya pinar badia maguarmu, sero marajamu. Saya sauk malomon roham di bantong onsong di Banua Gijang. Leho matuhami sadara ul siapari. Saya sama dosa nami sama penesa nami. Di dosa ndongan amar dosa tuhami. Unak kami togio tu pangunjunan. Palua mamisian pangago. Mula mahamu di bagas sadame, jalu hamu ma pasu-pasu sian tua debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sondakot Tuhan debata mabuhina tuho. Jala asima rohanami daho. Di dopakot Tuhan debata mabuhina tuho. Jala di pasar homma damena tutodim.